Rezon ki nou, mwan, Marco Francis e Seychelles United Movement, nou'n deside pour nou join sa press conference, se akoz nou'n ekrir SBC pour nou fer press conference osi, me selman SBC in reste silent, pa'n reponn nou email. E ler mon'n konnen ki SBC pe vin la pour fer press conference e nou annan eleksyon demen, so mon'n deside pour mwan tag along lo la. Nou kot Seychelles United Movement e mwan, Marco Francis, nou annan de pwen ki nou ti anvi clarify. One, se election yesterday, apre sa cabinet debriefing ki Msye Afif ti fer lo la. Selman, let's go to the election itself. Nou bann polling agent in raport ek nou ki ti annan en maneuver of political maneuver by kot polling station yer, e sirtou kot lasal nimero 3, kot English River. Lo lasal nimero 3, nou annan portre osi, ki mon kapab ver, ki bann ballot paper ki ti pe ganny locked and sealed, bann ballot paper pa ti pe ganny fermen properly. So basically, i annan en format pour ferm sa, kot personn pa kapab maneuver pour met keksoz ladan. Me selman zot in seal, me ballot paper, en dimoun ti kapab zis redwir, anvoy dokiman ladan. Nou annan portre tou sa, levidans lo la osi. Lot keksoz osi ki nou'n encounter yer, ti annan bann enstans kot bann ballot paper ti ganny kite zis dan prezans lapolis, ti napa election officers ki ti la prezan, sirtou ler ti pe ganny escorted from room number 3 to go to room number 1. Sa ti napa escort bann obzervater parti politik, e ti napa obzervater biro eleksyon, ti zis police officers. Savedir i montre nou ti annan en room. Osi, ti annan en lensidan dan room number 3, kot lasal, nou ti napa obzervater laba, me selman US ti annan obzervater laba, e zot ti ganny demande pour sorti dan lasal, e lasal ti ganny fermen. Sel dimoun ki reste dan lasal, ti annan bann obzervater eleksyon, plus en reprezantan LDS ki ti reste dan lasal. Sa ti arive again dan room number 3. E nou'n war osi dan room number 3, kot i annan en papye ballot paper ki ti ganny pre-sign. E sa pre-sign ti ganny tik pour Wavel Ramkalawan, pour prezidansyel. E sa, pour nou, i konsern nou, akoz sa ti ganny alerte a 8h35 bomaten. Me selman only 4h35 ki biro eleksyon ti deside pour zot enform bann lapolis ek bann lezot dimoun, only in the afternoon. E pour nou, sa ti en konsern, akoz ler sa ti'n ganny raise at 8h35 bomaten, nou ti pe ekspekte ki the whole Lasanm i ganny fermen, e en investigation ganny fer at that time. Nou pa konnen akoz ti annan en lespas tou sa bann letan. So nou pa konnen si ti annan lezot pre-sign ballot paper ki'n ganny pase, akoz nou'n war ki ti annan en gro numbers of voters ki'n ganny vote, nou'n war osi ti annan dimoun ki pa ti lo lalis pour al vote, in al vote osi lo sa zour. So nou osi, nou konsernen osi ki biro eleksyon in silent lo la. Zot pa ankor arive pour donn azour lepep Seselwa e nou parti politik ki pe arive. E sirtou dan sa letan eleksyon, nou ti ekspekte communication sipoze enportan. Sipoze annan en press room kot biro eleksyon ki at all the time pe enform nou bann kandida e lepep Seselwa ki pe pase minute to minute. Sa in pase yer 8h35, la ozordi nou'n pase 10h30, we are still silent about it. 24 hours has passed. Why is the silence? So nou bezwen demann kestyon. E lo sa ballot paper ki'n ganny pre-sign, don't forget, i annan en stamp ki'n ganny mete lo la. So i montre nou ki sa tik in ganny fer Sesel, pa laba, akoz sa ti annan stamp lo la already, sa stamp ti isi. Savedir i annan dimoun ki'n stamp sa dokiman. Ou konpran? So i pa en keksoz ki'n ganny fer overseas, mon believe in ganny fer, mwan, analis, ler mon ganny nou rapor, in ganny fer Sesel. So pour nou, i annan sa. So baro kot biro eleksyon Anse Royale, room number 3. Savedir i fer nou en cast doubt of the whole voting process yesterday, si i credible or not credible. Lot rapor osi ki nou annan, se dan North East Point polling station. Non, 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 English River, I mean. Sorry, mon mistake, English River. Lot landrwa kot nou ti annan en konsern, se dan North East Point polling station. Laba ou annan 83 dimoun ki sipoze vote, selman zis 74 ki ti vote. E ler nou'n vizite, nou'n ganny enformen osi ki at the day, ti annan en dokter ki ti pe sertifye dimoun ki unfit pour vote on the day itself. E sa the process pour unfit, mon pa krwar ti ganny fer, i kapab ganny fer on the same day. So, si nou war i annan bann maneuver ki ti pe ganny pase dan biro eleksyon. Lot keksoz ki'n arive ek mwan, as en kandida osi, mon kapab dir, yer, ler mon'n al kot, ler avan ler mon ti pe al vote, mon ti demande pour mon ganny en pass. Zot ti dir mwan, as a president candidate, mon pa bezwen en pass. Konmsi I can go, everybody knows. E ler mon ti antre kot biro pour mon al vizit English River polling station, zot ti anpes mwan antre. Ti dir mwan mon napa pass. Mon ti bezwen telefonn CEO, e CEO ti bezwen telefonn sa election officer pour les mwan pase. Same thing happened to mon North East Point. Mon ti pe antre pour mon obzerve, sa officer laba ti dir mwan, sa son stasyon, li ki deside lekel antre, napa pass. Again, mon ti bezwen telefonn CEO, e CEO ti bezwen koz ek li pour mon antre. So, mon krwar i annan en problenm la. Good thing, yer swar menm let, mon taye, mon al rod en pass. Mon dir, kanmenm mon dir mon pa bezwen, akoz mon konnen demen Sanmdi, mon bezwen al vizit tou sa bann polling station. Mon pa konnen si mon pou ganny access ek CEO, akoz mon pe presume li osi pou busy. So, mon bezwen, so there is a lack of communication. So, sa lo pwen ki mon ti anvi raise on the election day. Lot pwen ki mon ti anvi koz lo la, se statement ki Msye Afif in fer lo son debriefing lo zafer tax. Mon believe ki Msye Afif in mislead lepep Seselwa. E mon believe osi ki SBC sipoze as tax, personal income tax, i en topik ki'n ganny diskite dan President debate, i en topik ki'n ganny diskite dan nou campaign. SBC ti bezwen en devwar pour al kot bann kandida, demann nou bann pwennvi, vi ki en kandida VP in fer en pwennvi politik osi, selman in servi state resources pour fer sa. VP in dir koumsa pou napa nouvo tax, VP in dir koumsa zis bann benefit tax rebate, e VP in dir sa i en optional. Mon surprise ki en boug finansman parey VP in fer en keksoz koumsa, akoz personal income tax return i pa nou premye pei ki pral entrodwir. Lanmerik i annan en ta pei i fer sa. E ler ou fer en personal tax return, ou bezwen deklar all your income, e ou bezwen deklar ou bann accessible deduction. E VP in dir nou, accessible deduction ki zot pou entrodwir se si ou zanfan al lekol prive, si ou servi lopital prive, oubyen ou annan private insurance, sa will be bann tax deductible. Selman VP pa'n koz lo bann income ki ou bezwen deklare. Akoz ou bezwen deklar tou bann income pour kapab konnen what is deductible. E dividend is an income. Akoz dividend is not your personal money. Ozordi ou annan share dan en konpannyen, the company makes profit. E demen sa konpannyen i donn son dividend mwan Marco Francis. E mwan dan mon personal tax return, mon pou bezwen deklar sa dividend and i classified as income. Lanmerik i mars koumsa, partou i mars koumsa. E la VP in misguide popilasyon e SBC pa'n rod klarifikasyon. Ozordi en dimoun ki travay as en, i ganny tips, i pou bezwen deklar son tips. I pou deklar, ou ganny en gift, i classified as an income. E tou sa la pou bezwen deklare lo ou personal tax return ki ou bezwen fer. Lot keksoz ki VP pa'n koze, as it is a tax return, ou pou bezwen gard tou record for 7 years. I pa'n dir sa li. Lot keksoz, mon krwar VP in mislead lepopilasyon, in dir sa is optional. Nou pa kapab dir konbyen tax system nou pou annan Sesel. This is not optional. This is going to be mandatory, e sanmenm sa ki Minis Hassan ti dir. I pou mandatory ki tou Seselwa pou bezwen fer sa. Pour ki rezon zot pe fer sa? Ozordi, gouvernman pe rod new ways to collect revenue. Son depans i o, they're looking for new ways to collect revenue, and this is another form. Wavel in koz ek nou ki annan kantite dimoun pe fer biznes pa pe pey tax. This is another way pour fer sir ki tou dimoun i antre, i bezwen deklar zot larzan. Savedir en madanm ki fer seve kot li pou bezwen deklare e pey tax lo la. En dimoun ki dan Sanmdi i al fer en pti zournen par kote apre ki'n travay lasemenn, i pou bezwen deklar sa income. This is what is called personal tax return ki tou Seselwa i bezwen fer, e VP in mislead Seselwa lo la. Mon a fini la, kekfwa apre nou ava open question after. Wi, bonzour tou dimoun. Ou konpran, sa ki nou'n dir, i in predict, e sa ti ariv 8h35 bomaten. Ki nou ti a'n kontan in fer? Nou ti a'n kontan, sa in ariv isi deryer Lasanm. Ou ti annan oto war Lasanm vote English River. Sa ti ariv dan Lasanm nimero 3. Tou sa bann issue in ariv dan Lasanm nimero 3. Sa ti ariv 8h35, nou ti ekspekte sa Lasanm i ganny shut down. List number 1 kontinyen, list number 2 kontinyen, selman sa ti bezwen call the police immediately. Pa'n ganny fer sa. Zot in dormi lo la ziska 4h35. Ou konpran mon sa dir? Prezan nou pa konnen kantite. Si sa dimoun pa ti raporte, sa ki'n ganny sa papye, ki son papye in fini an antik. Mwan mon krwar i annan misconfusion, mwan. Mwan mon panse ti annan en group dimoun ki'n ganny dir al vote e zot papye pou'n fini ganny tik. One person pa ti dan game li. E ler i war son papye, i dir, be papye in fini ganny tik. In antik, in an stamp tou. Ou konpran? And this is when it should have shut down. E parey mon dir ou, dan sa nimero 3 osi nou'n war ki lasal ti ganny fermen, zis en kandida LDS ki ti reste andan avek biro eleksyon, kandida US ti ganny pous deor. Nou, nou ti napa reprezantan dan sa lasal. Nou'n war osi escort from Lasanm nimero 3 pour al nimero 1, ti napa obzervater, ti napa parti politik, ti ganny escorted avek lapolis. Why is that nimero 3 ti annan problenm issues la? Me selman ki ou demande, kominikasyon i enportan. Sa in arive, nou as en kandida, why we not being communicated what's happening? Why is the people of Seychelles pa pe ganny communicate? Nou, 24 hours has passed. No kominikasyon, silent. Nou, nou ti a kontan biro eleksyon i vini, dir nou, asize, ki'n arive step by step, konbyen dimoun is involved ladan, akoz somebody has been involved pour stanpe, pour tik. How many people are involved, e ki zot, sa dimoun in dir, lekel ki'n pey zot pour fer sa? Somebody has paid them to do it. Mon pa krwar zot i leve bomaten, akoz zot en fanatik, unless zot en fanatik. But this is what we want. We've come here for communication. E biro eleksyon are not communicating. They are silent, parey mon dir ou. Msye Clarisse in dir nou'n ekrir biro eleksyon pour dir not to air the program. Biro eleksyon is silent. They have the mandate to decide to tell SBC, "Don't air the program." Zot pa'n fer, they stay silent. Is there a collusion avek LDS, avek biro eleksyon, avek SBC? Nou pa konnen. But if you don't communicate, it leaves room for speculation prezan. We don't want speculation dan sa eleksyon. Nou tou nou anvi clarity.